Antsika nany andeha koragna mikasiky fitarimiagna lehilahy manahiragna ty. Tsy mety avoakogno baka antsika aminazy ty. Asa dosiko antsika ndraiky sonnerie téléphone ty va antsinitsigny message. Antsika andeha koragna le kabary fitarimiagna lehilahy ty. Satria Madagasikara fogna partout misy mitarimy lehilahy. Ndray rô africain io. Ndray rô vazaha mitarimy amin'ny lehilahy. Amin'ny hevitry nakady amin'ny fahitako izy. Amin'ny fahitako izy tamin'ny lerany nagnano zigny nasiro tagny. Namorogno zigny tagny tiako anao tia zahay. Tsisy olo courant en Facebook. Tsisy olo nahay. Fa lera fa mibogno baka kagny amizay ny alerte fa latsaka igny. Le monde entier mila mahay. Asa rono kabara rek. Monde entier mila mahay. Ino zegny mahatonga iny? Mbalangoma sa? Tsy mahatindry sa? Ino zegny le mahatonga izy? Mare, no zombo matanjaka andafy aty. No mavita tragno tsara. Raha jiaby nagnan'olo nagnanao. Raha fin du compte amizay, ambangala lehilahy araiky tiako. Mba lehilahy nakay araka zavy agny. Fixé aty regny. Est-ce que anao mampifixé izy igny ma izy nagnambara aminao fixé aminao? Izy igny zegny nagnambara aminao fa izy ho fixé aminao. Lehilahy igny. Leçon de vie ataontsika eto zegny. Leçon de vie. Izy tsy hainao ni dada ni deva. Anareo fa be fo mifanojy. Mazava koragna ninaly abdala tany raiky igny. Afa izy ny magnefa lehilahy. Afa ny magnampy. Tsy mitovy raha reo zegny. Raha tegna tsy mitovy marina. Magnampy zay karaha ataoko ako agnampy lehilahy araiky zegny tiako izy iarahako. Za koa le raha sur place. Sur place. Asa zay boka. Zahampako zegny lamba kiraronany tsy miady amin'ny sanjinaka. Vangako lamba izy ndraiky kiraro mifandanja amin'ny sanjinaka magénien za. Zegny ny magnampy. Fa ny magnefa zegny le araiky anao mihantoko par mois mihantoko tous les mois zegny anao karaha magnano versement compte nao karaha magnano chicot regny. Bonjour, ty mantsagna. Igny zegny ny miantoko lehilahy. Riantofanao amizay zegny vangenao volamena va. Nareo tantarako raha navy misy histoire. Namako be zo. Namako be. Atao amizao mbala ta la réunion. Izy ta France taty ndraiky vadiny. Izy mikaiky za mitongagny kintokinto. Ouais. Kazaly fa tsy nanjarinjary fô. Fona fa tsy manjary nagnirinino madodo. Hitanao nino bizu nandalo igny. Vadiny tsaiky madiniky tsy mizaha igny. Anao mo za nagnino? Ino za efa fombo nangitakitaka za igny ambarako nisy problème vadiny taty satria fa bebe vadiny. Za boka izy zandrinaka. Miasa tragno vato. Miasa tragno vato. Am tokotany le lehilahy antofagna ty le jombily ty zegny zay nazatsika izy. Am tokotany ray aman-dreny jombily ty nasagna tragno vato andeha atao restaurant de tsaka andeha atao nino raha ty fa vita. Entagna jiaby andeha atao amin'ny restaurant fa nalefa amin'ny conteneur. Raha jiaby navy agny lehilahy ty tsy regny. Tampoko izy regny nangala le magnangy araiky le tian'igny amizay izy nataony vady. Namany amin'ny raha jiaby. Anao misy baba. Anao misy reny. Anao misy zanaka. Anao misy anadahy. Anao ndraiky loso nagnorigny tragno amin'ny ramanjany lehilahinao. Ça c'est ce qu'on appelle le karma qui bendragnahary. Io
Magnamia vola Jombil ty. Tsara mbany 50 millions par mois. Masoko timbo montraka ty mahita raha jiaby zay. Io vantagna tsy haiko ty. Vantagna. Mahinakinaka aby anao fonao marary. Nagnino Mazagnahary za tsy ataonao mahita vola be karaha ty ezako ny magnano izy. Fa olo tsy mitady izy ndro mienao izy. Anao mandrako za taminany raha faningoagnandragnahary io. Zanao drako temono za hoe za taminany. Za henao tsara za misarety impoza. Fanaty zany ka za fanaty vady za. Rodononao mitomagny marandregny za za taminany. Anao temono za hoe za ampilizo nang kabarony lavate. Anakanieko. Raha fa henao tsy maintsy ho avy zegny za fa izy tsy nateraka babandraiky reny bagatagny natokana ho anao za raiky. Izy tsy natokana ho anao za raiky izy nateraka andro bagatagny za. Mety ho 50 magnanginany mandrapifatesany. Mety ho 30. Arakaraha zegny koa ataonao za. Mety ho maro koa lelahinao fa tsy ho izy za raiky fô. Anao misy tongo tany managnidanyo za taminany. Anao misy tragno ino tsy ataonao amin'ny raha manjanao raha anao taminany. Izy nagnano jaloko taminao anao koa tiany. Adako taminany kazakakainy ko kabarona karaha zay magnaraka drako anao tia monzary zanako mbala madiniky io taminany. Igny amizay zegny le avy boko mankany amin'ny Facebook ya à gauche à droite. Za nagnano zegny. Certes izy nataonao satria anao tia. Anao tia, c'est ton problème. Tsy hitako boka negna amezagna tsigny ro Jombilo. Ro kun tsy nagnano tervozogno anao za tsy maintsy fenao e. Fa anao zegny ndraiky nehanehanao, ndraiky weraweranao. Nagnaboraboraka volanao taminany. J'ai rien contre am Jombilo. Karaha ataonay magnangy mandeha magnarabady koa io. Tsy maintsy sirenay vadinay am carte bancaire am vola karama par mois bon de caisse. Zay hen mahety eto bazary ty vola. Karaha zay koa ataony Jombilo. Satria anao fa nagnano hiantoko izy ke anao melogno izy. Donc anao magnefa. Anao magnefa en plus. Karaha ataony soranay fa soara reto hoe. I soara petapetaka orongoragny ty anao ty azo lela bogosy. Tsy maintsy mipaye baka drako anao. Anao ty tady meva kôtro mahazo anao ring meva biky kôtro. Zegny anao i meva kôtro igny anao sahirigna amizigny anao tsy maintsy tafy paye. I meva kôtro bogosy nany baka tsy andeha mena anao bojo baka drako ranomboto. Nany dirany. Io tsy azo bojo. Karaha ataonao koa mandeha mipagnefa raiky tsy tianao ring. Karaha ty baka ataony fiainagna io. Anao mandeha magnefa raiky tianao. Avio koa anao koa mandeha mampagnefa raiky tsy tianao. C'est la même chose. Izy amizay mba adivyo koa misoma raiky tiany somaigny amizay igny fany vola baka aminao koa igny fany raiky tiany somaigny. Zegny ni raha hoe. Karakara zay koa zoro zoko bera wile. Baka raha ty. Iro amizay baka io koa fa voadozy marary igny. Baka am Jombilo igny. Satria fa hainao fa Jombilo. Donc tu vas le nourrir. Anao ny mamelogno dikan'zegny. Anao ny mametra place napitrano fa Jombilo. Jean Deschamps vazaha. Izy agnaty vila fo agnatin'ny vila agnaty lakoro ao tsy miboaka ao. Mpisikino. Diovinao. Or sasany tsy mandeha voyage amin'ny avion. Satria nagnino baka wera anao. Imagine amizay. Anao misy vola be zo io magnamia vola lehilahy tatatatatatatsika zay leçon de vie amiako eto za tsy mikritique jo kalmboty fa mikoragna raha misy. On ihany koa sasanao koa Belgique aby andeha nivolagna olo mitarimy Jombilo. Non, loin de là. Le za mba mitarimy za tanaro Jombilo nakady 10. Mba mitarimy aby zay. Ino amizay? Hahe matoe baka anao. Hanonga taognonao. Fa tsy ho vitanao kitady vola fataonao. Peu importe zegny asanao miasa bureau, asanao mpanasa lamban'olo, asanao pirody, asa fo jiaby zay fa zanao vola asa agnarany. Hatoe baka anao hanonga amizay taogno igny. Nao mbo timbilo. Hanonga baka taognonao igny. I asa jiaby nataonao igny amizay baka tsy ho vitanao. I Jombilo igny edy fa miala satria izy mbala jeune nao déjà de 1. Izy mbo matanjaka. Izy loso mizaha riziki hafa rio e. Anao fa io deh. Anao fa sur place fa vita io ninao. I vola jiaby nagnifanao Jombilo nagnanaovanao la vie propre ndraiky Jombilo amizay imaginenao firy milliard zegny laninao tagnatin'ny taognanareo niaraka nampisikininao zany devinao ataonao vola par mois
matoe amizay anao baka io baka avy baka ifanteragna ty commencé avy edy mandafo sotro mandafo kapila mandafo vilagny miditra anao matériel mavetivety antragno jusqu'à tokotaninao ndraiky tragnonao alafonao satria nagnino anao tsisy activité nazonao ono nagnino ma izy koa ivola jiaby namianao ijombilo igny nagnanaovanao activité asa anao igny namorognorona société madinidiniky asa anao igny nagnodigny vola mara mety agnodigna vola ampiasagna vola moi izy ty spécialité nany ty amin'ny raha fa hainao igny amin'ny babany hamba mikarokarogny babany hamba tegna hedy era wily abalety ampivolan-dratsy zafo rato angofo lava ty ry babany hamba horihoriny karaha igny koa nazony ty babany hamba afaka shoko fo i vola jiaby laninao jombilo igny zegny nagnino koa nanaovanao activité nagnano asa nagnano bara anao nagnabegna bara maventy asa nagnano l'hôtel anao nagnano restaurant am tanana tenao nanaovagna izy agny tsy voatery am tany misy anao fo ziny tany tadiavanao fa mba au moins misy ny atoezanao zegny amare afaka amare anao hantitry hitragno ny asenao boriboriko lakoronao tragno tsaranao ngene tsy avotro anao satria igny asenao fa ninao donc tsisy activité ny agnaty ao tsisy fidiram-bola agnatiny ao mizahava raha afa idiram-bola araza atao raha idiram-bola ka vitany any vita mare fa ataova raha idiram-bola longue durée agnatiny anao mitady volan-dafy aty zegny amboarinao zegny fotronao agny lagneny tsy managna hevitry idoko aty matoy karaha ataoko baka za tsy matoy aty za Madagasikara fa matoy agny mandeha mizaha iry jombilo andiza baka za kofa magnagny andiza ro marangitry amany aby igny baka handeha gnefa amizay dade non zo baka arakaraka zegny za hoe sambola amin'ny ide nany miasa l'école au jour renko presque 100 millions no mazo magnano école izy koa l'école primaire zegny renko za mi renseigner baka partout j'ai l'oreille partout zegny za mi renseigner magnamboatra l'école anao mangala papianatra anao ça te rapporte satria amin'ny la plupart c'est fa l'école privée miasa l'école anao azo atao tsara zegny na afaka mi-investir anao koa tsy afaka agnamboatra l'école ma mi-investir amin'ny l'école hoe za investir amty fa vola naka vola miodigny vola miasa ampodinareo azo atao aby raha jiaby zegny fa tsy falifaliny za fa misy tragno pitrako za misy lakour maventy bon je vais me faire les zombilo maintenant je vais me faire les zombilo je le paye izy mivola anao igny aty mitrefla azonao anao aty mitrefla anao miasa anao nintsy tsy nintsy afanagna tsy afanagna koa fa lereny hegny fo anao igny zonto mandeha mitadiva vola igny aia amza destination am le jombilo destination am jombilo le destination le vola anao magnano hoe aty mijorika amboary ranontseliky jiaby magnavy koa fa andra mafana am fitadiavagna vola destination jombilo izy mahegninao tsy azonao ono fa jombilo fony azonao ono hatrenao fa misy tragno donc fa la fin du monde masera iry masera boko tsy magnangy fo andana zegny misy lelahy koa tatrany le kakara zegny misy lelahy tatrany ka zegny mahazo magnangy igny mangapikapika ambarako anao misy lelahy tatrany ka zegny tsy atsika magnangy fo misy lelahy koa tatrany ka azonle mbotimbilo azony raha magnatsoro vola ty igny boka ry mbotimbilo ainy raha wilma mbotimbilo fa tsisy raha azonao hono ndre nambasikininao fa tsy voasolonao haninao fa tsy miova sahirigna andefa vola aminany fo eritreretra tsara fahasalamagnanao fa i raha ataonao zo amy jeunesse-nao io magnegnanao le raha ataonao manonga agny ane raha tsy takatsika aminany hoe moi za tsy tafagna concours karibu zoke toro karibu za tsy tafagnano concours tsy tafagnano concours za agnano concours ngegna voto Madagasikara vo zafady tsy tafagnano concours za nananananananana concours naka eto zo ndraiky ko periky ho anareo za concours periky naka ko vosanada za tanareo fagneva makoa be io e nya izy naturel na boko anareo inany fa lava zy fa mandiniky mbiagna za napakiso fo za zo za kajo ke mba lanjalanja ihany igny amizay anao igny
voakogny vola benao lanin zombily mangala écran amizeno yo abila ya nivangako zegny anao ya nataoko zegny olobenao ino amizay zegny iantsagna zegny heto nagnino ma tsy isaka anao mividy raha aminany igny isaka anao magnamiarary olobeny igny iantsainao io baka nareo mbala lova igny nahitatsika raha fa kazambesagna raha fa mipotopoto anao vao mandeha miafatrafatra ambesa anao mivanga salovagna raiky amy rafozagna mivanga salovagna rafoza koa kare tsaragna zombilo vantaramine baka fa kazambesagna raha jiaby fa mipoko io no amizay manihity karaha anao ifo mahazony marigny anao tsy mahazony marigny fo aminakahy fa raha nitadiavinao anarô azafady iya ze ndraiky raha misy amitsika andafy ety azoviny mahery magnefa lelahy misy tantara tsy haiko magnango takoety tagny nagnano contrat izy full tong contrat nazy tam patron nan takoety malemile mangigny tsy mivola ry namanigny mahita lelahy aty fegny zebaka problème ro andray ko la plupart akoety la réunion en France malaky kirelo e magnano en France mbala moramora ko tanana ro izy criminel de guerre izy tsy mivolagna ry namany mifotafotra izy ry namany mako anao io e volanao lanin la famille fo e anao mangigny fo izy miasainy tragno vato 3 étages karo baka ambany jusqu'à agnabo vangatany hafa koa natao tragno plimaso olo mamondro misy dimidimy tsotra tampitry contrat nazy full togno nody Madagasikara izy na len sary amizay ro tragno nazy jiaby ni publier seky nisy tapaka lalandra iro pagnefa lelahy aby namany seky nisy naty izy tompiny nody agny amizay zany pibraha nazy iry sasany igny mbalatif hatria nany zegny ataonao misy objectif amy fiainagna nazy objectif nazy nataony tsara carré dans un rond na rond dans un carré tsy raha mifoity izy agnaty ao hanarô ifaliny mandatsandatsa magnasasa ma regny tsy mahazo lelahy tampoko lelahy azondrôny zay boka navy nisy volagna nazy za hadrako karakory loatra mataonao anao fa mipetraka andafy avy a Madagasikara ty anao mbo mila lelahy miasa koa iarahanao anao tsisy tia hagnano jombilo ino maheterenaka andeha hagnano jombilo za niteraka za misy anaday velondreny ino zegny le avantage nakanda agnefa jombilo haralela nataoko vady koa fa commence mila ifegny za fa tsy hitanio za tsy mirasadia za fa tiof tsisy rasadia za fa tio matony raha ko aminao miasa misy velontegny za marary amy raha ty hoe ty ato le problème nakahy hamijala tohy fa izy nambarako anarô igny hoe magnampy ndraiky magnefa tsy mitovy hampiako anao koa sira tegna hampiako anao fa ngampiagna fa tsy jombilo boko za koa misy za magnampy anao igny amizay manjary faran za magnano igny amizay kiny atao fa gny fagna jombilo igny fegna gauche fegna droite voadoeky bakary amizay gny migagaika amy Facebook ato aza migagaika eky mangina fo areta raha tiagna io pour être belle il faut souffrir oro tia hazo meva kotro igny anao kotro baka masiro kotro ny lelahy igny nataonao raha jiaby tiany nivangainao raha tianao kaza mitomagny eky baka sa tena anao ko nazo masiro taminany i masiro nazonao igny fodiny efa fondrony le masiro fo karaha ataonao mamory tragno magnefa parmois koa ataonao magnefa izy baka fondronao mipetraka amy tafotragnon'olo donc anao magnamia vola ny fondro tragno parmois ke fondrony izy misomanao masiro igny koa baka izy fenao io mama aza midelira eky bonjour avako Manuela kory ale bonjour Asani ya za kuno za aminarô tsy contre magnangy magnefa lelahy za tsy raha mampa contre za aminany zegny fa mba lanjalanja de aza magnano raha trop aza atao trop
Diniany venir anao marefa ilelaigny tsy natokany babandraiky reny amelogno anao leranao tsisy. Ilelaigny tsy natokana zagnahary baka andagnitra fa tsy maintsy anao fo vadiny mandrapahafatiny. Zay baka raha mila tao agnatin'ny loha. Soka nahazo mevakotro niany nahazo shirony niany na shirony. Hoe vadiko anao tiako ay taraka etsika. Izy igny niany fo agnaby fandriagna eo. Ko nareo fa mihalagna agnaby fandriagna eo niseky antsatsika zy fadigna nareo. Fadigna. Zegny raha mila azo ono baka raha jiaby zegny. Fa tsy lera fa voadoeky baka ry miafatrafatra hoe volako ni hoaniny fa be. Non, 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 non. T'as voulu les machires là. T'as gagné les machires. Hein? Tu payes. Tu payes. Magnefa no machiro nane non de men bod fon sirunda ndesin doko no baka hay. Karaza zo makuwa bera tibeti. Makuwa na kajo de robi meko na robojo. Chazo bojo ti mapu zesti ko bibarati. Ha. Sambul mayram postinani, sambul mayram rahanani. Bref, agnatin zegny izy ko no fa vogno tarim jombilo. Fa tokony eno conclusion jombilo. Na ela na malaky anao tsy maintsy tipahiny. Zegny atao agnaty loha, io na ela, io na malaky. Satria niarahany aminao depuis le départ tsy fitiavagna anao fa volanao. Zegny mila atao agnaty loha. Volanao ndo niarahany aminao aranao koa ma be wera magnaboaboaka izy ero igny. Ha, tienda tova zegny. Ha, igny tova zegny. Ha, igny. Doekinao azonao. Tany malema ngoregna angady. Ke akor matora wil miya am zavamisy baka. Falamura distance zegny edy mety amro. Izy atondro. Atondro fa zegny edy mety fa le mampalahelo amro zegny la plupart in le laifendro mangorro. Misy tantara raiky ty miako anaro. Nos Belleville io. Nos Belleville le laity izy miaraka amitsaiky Koweïty agny. Fa naviny taktakariko izy zegny satria raha ataony tsy nady aminakay fa ambelako dossier. Fa rozo fa regny fanisaraka donc la vérité fa niporaka zahay koragna. Atsegna miagnaragnan'olo. Tanana raiky aminay ao tsaiky lehilahy. Drako tia Koweïty mandefa vola misy zanaka misy ray aman-dreny. Mandefa vola amitsaiky lehilahy ty ambarako anao par mois vola mijotso rrrr tsaiky lehilahy ty ndraiky manambady izy agnatin'ny tragnonanao izy misy vady. Vola ko fa tsy avy piky fa indimoanao fankanenao malohany. Atsika ivangatany izy amdrako ty. Izy loso tamindreo tagny tantany be tagny nalainy fo tokotany la famille teo nalainy sary ty tokotany. Ka izy magnano bricole, magnano maçon, magnano électricité, ma zay sa hita anao tsy sa foto firy fa magnano tala raiky ro nisy tragnony vazaha namboarindreo. Tsara. Nalainy sary tragno vazaha ipoiky nalefany amdrako ty io izy tamdrako tragnonao ato fa ho vita vadiko eo. Hendrika anao naharegny izy igny. Satria anao mandefa vola tra. Drako ty fanagano photo de profil am tragno ty nefa tragnony vazaha. Drako ty tragno nakake fa nizay photo de profil pa pia. Roko wet topin lagigny njutsu zegny. Haza lavolako. Akory tsara. Vazaha topi tragno zumba la eko. Bonjour avako Lucia akory ale. Izy igny amizay teo fo avy lagny drako ty amizay fa zany lefa vola amindry zanako agny fa irondro mandefa vola aminao fa tsy afaka andefa vola amin'olo aroe. Direct isostro. Izy mila atao prioritaire. Lehilahy ty io. Izy zegny mila atao prioritaire amin'ny fiainagna drako ty vola amzo falaniny. Taty afara amizegny tsy haiko zazara tsy azovy na avy la vérité drako ty ro ravagna. Fa ny millionnaire lany donc mety famitsangana milliard. Mety famitsangana milliard zegny ny million lany. Kabaro misy aby ambarako anareo zegny. Kabaro velo amy fitiavagna jombilo. Itsy ndray taraiky vadinao aligny mantsagna agnatin'ny tragnonao eo fo mahita lalagna fo izy mandeha misongolo tiany songoegna anareo tragno araiky ke. Intsakaiky anao 12 000 20 000 kilomètres agny anao ty izy agny. Raha mahay mihinagna lahaby ampinaninay. Karaha zay koa ataonao amininao raha mahay mihinagna ampinaninao. Kabaro misy aby izy ambarako anareo zegny anao gnaty. Vadiko gentil. Tandrema. Vadiko gentil, yo no.
Ce château, depuis le château où on était parti. Zay volagna fora vinato, zay volagna fo. Volanko surtout anao mandranto be maro lelahy be mazengao io. Dossier no mbo avy ndraiky zana koa. Mustafa. Ke alegny honodra kwa brato za fa mampody tsy fady magnefa lelahy. Raha koa tianao fenao. Era wile anao tsy amiako mbotimbilo. Anao dangere, anao farenko lamy gilety. Anao tsy amiako anao lamy gilety anao mandratra loatra anao. Raha wile roa lamy gilety tsy sevitra mbotimbilo. Izy koa anao sololony mbote. Za tsy agavia. Ke tsy kuraga mandera va kwa fa makasky familomagna lelahy. Familomagna magnangy. Misy ny mamelogno za, misy ny magnampy. Tsy mitovy raha roe zegny. Olo ampianao en cas de besoin, za isahiragna vadiko za kony ampiana karazegny. Fa raiky fenao igny koa fa piky fin de mois tsy maintsy mandefa vola. Piky igny zegny le vilomigny. Za vadiko te tobile olo jiaby misy tomobily, za mba mila tomobily. Vanganao igny. Za te azo quadro lera tadiaviny igny ze le vilominao. Fa le ampianao zegny za vadiagna nahita karazegny vidin raha io 5 000. Ke vola nakati 700. Manky vola ko ti ampia za. Igny anao le magnampy. C'est ça le fagnampiagna. Fa tsy zegny le fagnifagna lelahy. Ke hafatrafatra mandeha aminareo mpagnefa lelahy pagnano jombilo. Koa fa robaka nareo mba aza atao publicité aminay fa nareo nagnano zinasiro igny zay tsy namanareo tao. Zay tsy namanareo tao nareo igny tagny tsingatsinga agnabo vity toto postera. Lera fa tsy nandeha amizay postera igny io nareo magnano exposition aminay io entambarotro nareo tsy raha lavanay izy. Fa raha mila atao agnaty loha za koa anao fa nagnano jombilo na ela na malaky tsy maintsy mahito fo io. Zay baka fa nazony magneky lava raha wile. Magneky lava baka zay wifu la no. Magneky lava zay tsy dira mbotimbilo baka zay. Mbotimbilo kuni hifegny raha wile. Akory mano. Zay ndray kun mizaha fo publicité fa zay mandatsika fo. Zay mandatsika karaha ataoko dalatsako koa fa tatrako amin'ny marigny baka anao latsako. Raha nitadiavinao. Je love, raha tadiavinao raha tianao nazonao. Izo kun lelahy tianao hiagnine. Hiagninao lelahy tianao igny. Hilenao misy sasany masaky volagna anao lelahy ty karaha ataoko zay tsy mampamagnitra za lelahy koa tiako lelahy ty. Anao za la tiako za tsy magnitra magnano zay za tsy raha mangatra tsy mamono olo. Igny sabo hely fa izy tiako point c'est tout. Fa ry sasany tsy masaky mivolagna anao tiako igny volanany fo topy. Azonao zatra vola amizay baka lelahy pitako ty fa ty zarango zao fa manao pitopy paisa ty. Ty pitako araiky fo songo amty izy tonga de boka aminaka coffre-fort. Baka zo misy karazana ni. Aza mentro na mraha tena anao ne magnangy. Nagny malelahy mazo mila magnangy maitro azo mila lelahy. Chitako baka nino antony. Karaha tondro mihilanao kamarady anao zala kamarady tiako anjaranao kamarady magnano hidraky no. Zarako tsy magnatra ambarako tsira be lelahy hoe anao tiako anao anjaranany eky mandiniky fa zany vola izy tiako ndraiky za tsy solelaka aminany boka tsy tambitamby izy fa igny fa ambarako izy anao tiako impôt c'est tout za fa tso za mitanako tanaka fa semeko une semaine semeko 2 semaines za mal za ko fa tsy namaly iso liste rouge pia fa agnaty liste rouge za tsy rasa karaha lelahy fa za mahita raha tiako zany vola za tsy raiky tsy mahita igny fa za mahita raha tiako za vola je suis comme ça volanko anao tiako c'est bon c'est tout za tsy mangalatra tsy mamono olo tsy meky anao tiako za nday isofry tiako lelahy iska izy andalo io za tsy mavita aborako aminany le entana anjaranany eky mamehy paquet anjaranany eky magnivakivaka agnaty ao fa paquet nany moi aborako aminany teto fanao amle viagny
Mbala misy laoko io mety hany. Mais le mot, oui. Matitiny. Ah oui, zatra ndray mpisofraigny na caméra tiako. Ko mba misy moyen koragnako aminany avy aminany. Anao lehilahy ty hoe ye. Anao tiako e. Et vraiment. Zatra ndi sofra. Exemple baka Rawili. Tiako e Rawili igny. Lehilahy boko si be. Zagny sofra fo iza izy mada staff sofra aminany. Alefako fo message ako misy contact. Oh, anao lehilahy Rawili ty. Anao zalahy tiako e. Za ko nisy namako zay ragnanzay taminakay. Mama ozo za. Henao ndraiky izy fa anao tiako izy iaho za. Za misy vady eo izy. Ary anao eko misy vady. Fa anao tiako atsika hagnano raha ataotsika fa tsika sapetraka amin'ny vaditsika. Pareo za taminany très bien za. Raha mari. Hara zay ko ataoko zao io. Ko lehilahy igny tiako ambarako izy tata vie, moi j'ai ma vie. Fa misy raha tadiaviko aminao agny. Hameza za ko possible de hamiako anao le haraiky aty. Samby miala. Anao mdoko mivelo tegna anao ndraiky vadinao anao tranquille, za mdoko mivelo tegna anakany ndraiky zanako vadiko amanjanako tranquille. Raha ataotsika. La vie io tsy compliqué fa tsika mitsy mi-compliqué la vie ty. Mila hita, mila mi je suis. Oh, za fa niaraka tamin'ny fulany. Ino honneur amizegny? Tsisy honneur baka zegny aminaka. Za zo niaraka mijoka alomboty tsisy honneur ndraiky poroporagna zegny ino. Za fatao un point c'est toi. Fa nivangoeko men ko agny fo. Afa nohanay igny amjery ko fo. Za tsy mipoera. Fa nandalo tao efa vita. Mizalalagna hafa koa zao sifagna fa zay fa nisefasefaka tao. Raha karaha zegny. Tsy zegny fa mila zaho titulaire. Anao tsy mila titulaire amizao. Mialagny. Ay t-shirt ataonao dada bazary. Anao eky volo fotsinao botabotanao raha wile. Ziska volovologny ambokonao hatsoaka. Ataova io. Sady fa maro tsaiky magnangy miambigny anao ato. Allô, ataova eky dada bazary nefa anao. Aza mangataka au secours Belgique za tsy magnomia fa anao zakany tadiavinao. Anao baka zobaka avako anao mila titulaire. Raha azonao hantoko baka anao titulaire. Azonao zay. Fa koa ke mra distance tsy nagnanao hantoko agny anao titulaire baka eto anele koragny. Raha distance agny anao titulaire. Io nen tsy azoko e. Anao titulaire amra distance 10 000 km. Anao tsy tafy titulaire amzay. Izy mitintigny fo iskariva. Anao ty fo. Anao par téléphone vadiko ngoma za zegny. Araiky ndraiky ao mihina fo misisiny ao. Kisikilehiny ary. Za tsy tafy titulaire amra distance. Za titulaire amra agnilako io. Fa koa raha fa distance. Za tsy tafy titulaire aminany. Désolé. Ya, koa raha distance ndanavanao titulaire anao tsy sandananao titulaire amra distance. Le raiky agnilanao io fa rohizanao mira mandroy bory igny mandroy izy ke. Izy ke raiky lavitry be sorte libre entrée baranaha agny. Anao tsy mbo misy le temps toragna. Le zarano edy zainao dinakady. Misy le temps anao toragna tato baka ampany hely tur 3 jours. Na oe. Raha zay baka raha tsy possible. Anao amizay mandalo io pour vacances. Asa anao mandalo pour 1 mois. Farany lava 3 mois. 2 semaines. Na, andehanao tsy afapo. Tsy afapo anao. Tsy afapo fekiny. Anao amizay mi geste distance mavadiko. Izy hagny. Anao magnano iso vadinao. Izy hagny. Anao aty. Tafady. Za zay raha wily baty niane. Ara fa zay fo baka. Fa zay fo. Fa la roue de secours mbala tsisy crampon anao lisy. Anao malakilaky aminao toragna. Zay ko neveni koletsika hono 99,99% n'olo magnano jombilo. À la fin du compte mitogagny. Tegna vitsy hoe lehilahy natao jombilo na magnangy zegny nataonao botimbilonao na hatody anao jusqu'anao matoe. Misy sasany ty azo taratasy igny atao mariage igny miaraka mandiha andafy même pas 2 ans. Koa fa mahazo titre de séjour izy
Izy fa loso dia nany fa igny anao fa bye ciao dépense no jiaby nagnombotro izy baka tagnala be igny adignany. Anao fa tsara izy fa mitsambikiny ary izy mankita antragno. Ah, marigny no dodo moi no tranquille anao hoandragnahary mikarakara. Za tsy mivolagna fady miaraka amin'olo tsy vadin-tena mety magnefa hely ko fa misy raha tokony fenao satria masiro nany igny tadiavinao ampodiko eto masiro nazy tadiavinao tsy maintsy amezagna remontant baka izy igny kajo baka miatsa ry tsy maintsy remontenao moraly nany hamemegna ry yaourt ry nitinitela mampanonganonga ngovo i baka mafy ko niasandreo za era Facebook za kajo ro pa dito aleva zara wili za leva tantanga la kokino ze kuna panzavon kwa noise baka yo mboti bilo zenye anosra wili bila mboti mbilo za ara wili za mbilano ao izy kuono mahazo ni mfangaraka aminao za mahazo ni maharaka no ha massage complet watikany agnatiny ao no vokarakara lamba vory kiraro vononye he tambi raja masunomi bianga adinga no Madagascar zegny ça c'est fanaro quoi ça c'est sûr et certain adinga no Madagascar zegny kara tsy existe oh volagna no ato buka 3-4 fois fek par an mande Madagascar rango za voly kilelahi gasi Che kura dia kwanya anchi sizana kuningia kwanya. Ari baba kundegereno kuren kom telefone to allo karakor ça va normali. Adinga ku de Madagascar sa tefa tsisy raha mikotrokotro masiru tadavo kunyeki hangi. Hatena finda kwa ti. Tsara lelahi yu tsisy fa zuko ndeke jeritsika diko arietsika. Ti uita te HTT uzembwili. Ti uita. Hengi mangan vayevya yu mandani vola. Ano boko la fin du compte no latsani izy nza magnangi hafa ndatsahana tsisra manjare déjà tsisra manjare fiainagna ndraiky ro aleva chevelisinao lera no ni bolisa satria tsisy tany mahanagna baka mi cheveliste raha managnan-tagnana fa karaha ataony nemakoa ty baka misy lekalekany ano angala cheveliste alo anao raha wily lera anao bolisatra bakary magnano contre andia aminakay aty anao fa mihambigna anao za zubake kwa hela jalienao hela angatanao zagnahary mbo atova zagnahary mampa tranquille jeriko io azonao fo tôt tareuse no io karaha tonolo misy objectif en fiainagna zanao ko misy objectif en fiainagna no io tatranao fo tanjonao ne hela ne malakilaky satria tsy miala amilohanao karaha zay koa nataonao indragnahary mbo atova za stable am fiainagna anakay nangataka anao atao tamindrangaharinao ndraiky razananao nazonao namieny anao tagnandroe raha java atao zagnaratsika boka fitsapagna jery tsapany jery eny anao habokany anao vola mihebo anao mitantagna tsy anao mitantagna mieny zany kanao mikevikev tra hainao itesa sa tsy hainao fitsapagna foana fiainagna atsika jiaby eto biafiny zagnahary masonao tsofina igny la tsofina igny igny zahavany test jiaby igny test eny fo raha jiaby igny atsika ne test raha jiaby igny atsika fitsapagna fo anao zany tanino est-ce que hainao migérer le fitsapagna anazy sa tsy hainao zegny ambarako sanareo hoe tsisy raha navy aminao tsy digninao matozy navy aminao digninao fo satria efa ninao io digny fo ne ino raha boa io digninao fo satria ninao io tsy raha mety afindranao tokiky anao raha wily alo lasa anao amle lislisy ato ndraiky misy tagnantagnany mety mahanagna barariky vao tokiky baka rao zay zadalagna ko eto anao zala ke samia mangata karaha tadiaviny amy fiainagna angatanao tadiavinao zao angatainao zo tsy miala vavanao io azonao izy ka anao matsara zagnahary mbo atova anao mivolagna azy ndraiky anao dima magnano effort fa anao tsy ambigny zagnahary fo ke kagnano karaha tamin'ny Israelita andatsika manabaka andagnitry fa tsisy miracle zio ty avako abe
miracle mon ami fa tsisy fa anao misorata diavinao anao miezaka anao tompony miezaka asatsika exemple anao zao tegnano conteneur za mba tiako maleo conteneur za tompony mitadiava vola baka anao miasa mamory vola tova côté tra ti mazo conteneur 20 pieds ti mazo conteneur 40 pieds havorinao amizay entana tokony andesinao jiaby fataonao ry koa ataonao pare koa volany dédouanement tonga anao ty conteneur anao fa za tegnano conteneur anao koa zay le brantragno anao magnetsiketsy bitsy minahina mofo miza télé tsy tafiboaka conteneur avako tsy tafiboaka karaha misy jirany zegny tabaka maro jirany alefa anao fa sterignon ko fa nazoneno ry makoa beto anao zao anao fa sterignon fo gelera koa izy ty teraka fa izy mila miteraka amle labogosy zana tafagnotany izy io mau za le labogosy aby zegny fa nisignale anao fa rô ty teraka aminao dena mbarako izy za ko le la ratsy za tsy nateraka amle la ratsy io tsy mila izy amzo fo kely miragna katoto izy mila labogosy adrako za taminany za tsy tafitsakaraka le labogosy tirako eo za fa izy koa isa fagnaraka velo tegna ndraiky za zay naraka namelon tegna un point c'est tout dena mbarako izy jusqu'à zo tsary niteraka 34 ans la 35 ans fa miambigny le labogosy tampoko anao nanambady amzo antimahory le lanazonao akory bogosy ny antimahory amizao tsy mety miteraka fa miambigny bogosy ty fa maty eo anao maty eo anao tsy teraka fa ambile labogosy l'homme vertueux na io eda io babany zanako araiky io l'homme vertueux babany zanako io babany zanako asa karakory tsy dinarô mirananao sa bogosy tsy bogosy fa io babany tseke fa tio zay efa niala il adversaire fo zo fa zay fa tio babany tseke maty baka niana privé onany message onany fa bra kaza lai era will ano niade hetu nganulu sa boka no etu za tsy tia miteraka amle la ratsy za amle labogosy tirako tsy possible antegna boka so anao amzo tsy mba olo tsara koa boka anao mba tsara ya anao fa miragna tsy voevoe ambila narô ke tsy koragna mandefa lohandoha mikoragna antsika teo mikasiky fitarimiagna jaombilo ke anao fa nahazo doeky anao tagny iareta fofa zay mbila atria lera nagnano zy masiro tagny tindrifenarô ndraiky nonosogninarô ny tsôdatsoda orô na tsôdatsoda zay tsara nagnanaovanarô publicité narô tagny fo namorogno izy nagnano izy lera izy naty amizay narô magnano exposition aminay zay tsy mila exposition narô areveo manjaf tsy haiko iry adversaire ko fa tsy madigny mpoko fo fa anao babany zanako point c'est tout agnino marô amezako test ADN anao tia azo biométisy io baka raha jiaby koa mandeha amin'ny anjara ndraiky vintagny i métisy io tsy tafitsambokiny baka amin'ny trône fa regninao métisy zegny i tsy tafisoty baka amin'ny trône nazy ko baka karaha toany français toany mipetraka aza ndraiky d'accord izy mety nazy métisy atria kamarazagna lehilahy andafy eto misy sasany tsara vakibikira tsara ny songo irô hitanarô mandendeha ndray magnangy tsy haindrô tsy mahay magnangy kamarazandrô lehilahy andafy tsy mahay magnangy am 30 40 ans 35 ans 25 ans mbo tsara nagnano magnangy geste fo rô hitanarô film eny akamarozany mety mahazo anao satria anao hampianatra izy anao ngano petit poussé l'école ny madame Liza ke mampianatra ny madiniky mahazo anao fa misy olo fampitanakibo fo zay adalaganagadokiky anarô vola za pitokiky za fa tsy pitokiky eto fa beloko
Zale men zangar za yo fole kwe metis ti betis le avyo za ko fana mien fam kushkuru mikushkuru amnantar mikutsara kulu kutsara fa ko ke ni hanyenga metisi fu ci possible za ba ka lumisin nakahi zara mistweti za ba ka stiko no nga gesti ya nom ni bogosi no nyari zeng zande ke babakoto na kail pete ko ngeli hanga no not je suis no no pupuko edi no pupuko ke alio ku sandra familiari za ko kunde na bogos na vuna ngantia za fa direct fa vuna ko no matia za sa tia hita drakuna kahi sa tia tira kararufu hita no za laisse tomber. Ou alors intégrer une grande école de commerce. Mais pourquoi tu me parles d'école de commerce? Je suis seulement l'espion. I don't know in bat zanane. Hapo puku. Zata na rodageri. Mamupku. Haza totomna ka gestino. Ano gest cannot demangangi. Hamna kana ke ya zatsara. Zazengwe. Ano za ko tiandiki maswareki. Ko ti zavulaga no zara mangingi. Foko ke no ngina vemna kama anoda kuratse no pupuku no nanda tava kultamne adventist izim justice karani izi tsara horgo mahiti pa tamne adventist ambane ngilan la starare ni tero fo me sora ni zeb ko samperati zakaju sananda zafu vulagina ati lekolo anorati ana makua na miku 3 mois tivoli fu mes fina na kumanga hele karate na miku izan charna ni biaf ku sora nas zanyana zachana makani zaterotse ku makani fa ulu izan takara kuizi buko yelu kuna karati lumlu shetwani zenda takara kuizi izra la travku itmentra travku mzizi atse dinga nskizmati nota l'école secrétaire Quase não ndroe papaku tam zenda tali kol tari bakamraze ndroe papaku ni tari tam kabaru za va zet sara zati baka rangu zambwenda sanzeti direko za mana ru blusu kilotereka blus na ka za losu ate de kole kole ndianta fatende ngan concurrence chande za nga no vunga gesti hangalanga forma fana tokyo dinza hai tiweche was kuwauza Lera nazo ku chita ko mbona nga tsara kusora ni fu isfara ni to chita kusikanya. Mitipisa ko nga ngabo mditia raha. Sa ko nga mkevi mbadik tribunal yo. Mora. Era Willy anonan bani anoti weto bani ora Willy tida na diti inu ranu wanno marande engra Willy malake no mila mandua vava tiba karangu mbala hili titira mifudi kwa faratimeti amnani fariata wimi vola ngafu hazuna unumu sekretara na mutani hazoma pianto na ronyane wizi tamsizema seksenkemu Kezalu merungulo vadine mzuma pianto ze physique chimie ndek science naturelle ze tamzu physique monsieur pouvoir auza de ul zabni erin za citet sara nga miengare ade pouvoir ba ko pouvoir électrique ze na tok nga ran monsieur pouvoir auza ulu jab vadine madame ay na mie comme ze nga papia Zaska wa charze ki buku barari fu tu kiki Iya madini gigi. Fana me ko nga fana tok lupita ko zita dareke le kolof. Na tok lupita iza le kolof zabi rugulu. Magana garga zabet bet kyo kule. Edo, rofi va dia buka sabe tima vete. Tsara zana ko patska ja promotion dareke mo fanodi. Sambe mitatara dalaga tsika yu dokura he zan ka tsika tek miala yu ara wile inu marata devino to ko no le laitiwe izuba kara ton telefone mis mode silencieux
misy vibreur, misy izy araiky magnena magnano kermesy, arakaraka fidobodoboko ny lamoziky baka mampitsinjaka ny client mitsinjaka ary, akory manao zegny. Arakaraka fahaizanao mitendry gitara ny mampidobodoboko bafily jiaby ary, anao raha wila za mampitendry. Za matsy ako sa nipody Antananarivo madame mamy izy baka nagnano malagasy ndraiky histoire géo, non, science nanomboka tamin'ny 4e jusqu'à, 5e, 4e, izy mitana science naturelle, ndraiky histoire géo, si je ne me trompe pas. Boko malagasy. 0,25 fo poenany 0,75. Navina latsako linety nany amin'ny 4e. 0,75 maro e. Vango e comme soran tan feina ka linety latsaka. An puden plasco. Misa pied se bed za tabze. Sina da telecol. Zava. Tia rawile kratsila zare. Kara telefone mis mode silence. Misi vibrera. Mis direct mis sonnerie kara kermesingi. Hein? Arago, tsy maintsy tohizako baka ny fahagula ndraiky tsy fahagula baka tsy maintsy tohizako. Akory banao. Anao fa tegna anao dalagnanao io raha wily za apinanao. Barra hita tsara velo hoe o zake. Tantaregna amizafy ndraiky zanaka zay ambony anatra e. Zay mandeha magnano sport milomoe baka tereboly manonga sary maso mazo am contour fito igny. To eky baka za toragna. To za toragna eky tsy aminegny. To za seky vaha. Allo BPC. Za tsy afaka monsieur. Za marary za besoin règle. Za milomay fo. Joke be da baka tamin'ny bimasobe. Zay za toragna tagnala to e. Nakiry ry saibo namako tamin'izay fa koa tsy ry saibo. Za nariagna fo. Navy agnabonabony ampasimena. Fa igny negna lay tsy azo. Haza lavla kokory zegny nani. Kitiky tari. Nangoro or directeur. Rafa nambara ko mara dok za tsy forma. Nangoro or papa ko ravuzondo. Nangano we directeur sezimani ngambala fa velum izy. Alabi, volume 5 zeti si dika ne. Manomboka 25 volume ne. Hein? 25 manu. Ha? Rukaya baka tsy digny. Atsika mbala T2, T3, T4, T5. Rukaya tsy digny. Lomay soto lastiki. Zay efa nyenyegna fundak rukaya. Ni ravande. Ni ravande. Avintesina amin'en dir karatsy zay taifiny tsisy raha netiny samborigny. Mbazonareo ni rakar papaka. Avintesina rukaya ko na 20, hitako na 20 izy. Nathalie baka kofa sport izy tsara tsy marary boko tsara tsy accepté satria baka izy vazaha malatsy vazaha tena kabijanany tokony boka io izy io la tournazy izy tsara tsy sexikizy baka ampiasagna izy fa koa hitantiny azy maty amin'ny tokiky aroka ya milomay boko misaoty lastique agnambo aznao no misaoty lastique misoma pari tsara ni ele ratsy ny matoe hay tandrema tsika job ratsy hely makoko hely volagna am ramoseke marary force mandeha milomay Nathalie ndraiky magnantsindra azo legy mari mbala nagnan colonisation Nathalie fa tsikegny ara wile ko ni fampiananao hondagna sepotro maty oke zegny baka vieny atsika zo mitady vola e mande izo madalagna ny vazaha miasa tragno agnaty ala mande miasa tragno agnaty ala agny amzegny ry vorogno fo mareky volume mandalo hay hanao mila tragno centre ville koa anao ty mila regny agnaty ala agny miasa tragno atao tsara gardien fo yo gardien fo mareky hirahira ndraiky fikofiko hay hanao ty koa raha wily fa tsy nay anao tako pody mandeha l'école koa anao ty hianatra
Ia, equipe Mari, equipe loatra feky. I makova villa voara zay baka mayotte za zay ko tsy diso. Etsika ndraiky kony samby niparitaka fa non vraiment ambiance etsika. I am nature agny pare baba ni agny tutti postera boko kwekino jab mandeha. Ethan, arrête de craser ton frère. Ah, Maraïté, tsara ni hele, ratsfun matoué. Tu veux quoi là? Attends, le numéro de la caille. C'était du parfum. C'est pas du parfum. Le parfum que je vais mettre, c'est ça. C'est le diesel là. Ke Maraïté, ambela kwa na rofa, ndeke rawili nyani, handa yu mafana mansange, no to varmeki. Fandinie ko no yu ti varmeki no yu matsanga jabi. Zati skaba kalefa mnoanyi. Ya, hantu tavo benta nura. Tende kimatefa betongu. Kets kam tafatafa yo fumsra kurai, nets kam tafatafa furi ava malale. Ah, t'as mis Adventiste tari total. Vraiment, tari la totale ambiance. Beaucoup de solidaire, bitska penta tari vraiment de solidaire, Mireina. Non, c'était bien. Vraiment, c'était bien. Sarabé. Ta faram zen Paris, ta kolo som ne Benezer, olo som lycée. Sa même temps ni mbwane, olo som ni Kobara, rakarkarazeng. Sa même temps nandanan. Panaskaro wazava, choba kavarmeki fou. Non, non, non. J'ai fait de poisson au four. Vous allez manger ça. Okay. Et ça, tu touches pas. Tu le remets dans le congélateur. Merci. De rien. Voilà. Au revoir. Au revoir. À bientôt. Robazave, hey, Andrekameva kweze, bonne journée d'etsika fa. Inye tafatafa tsika niany rijirane. Miza tafatafa hafa tsika mare. Niany fulengi ni mahalengi. Il y a un mot qui m'a tapé. Zubaka drakwe, atsika na sen zangari sambi ulo mramanga vananga izy. Sérieux. Izy kun mahita tsaiky azy tsisy tende l'école. Raha ko baka tsy midika amin'igny no, tsy midika amin'igny no. Karaha ataontsika hoe irô namatsika aby sasany aby lelahy. Irô tsy misy sentir fa rô lelahy fa rô sentir rô magnangy. Rô amizay magnano sarim-bavy. Misy koa zegny magnangy tsy misentir izy magnangy fa sentir izy lelahy izy masarin-dahiny. Karaha zegny koa ataony l'école. Tempa. Raha tsy tianao tsy midika amin'igny no, tsy mikoly. Tsy mikoly. C'est tout à fait normal. L'olombelogno jiaby misy iky karaha zegny. Voilà. Anao fa sy tia ndendafy. Hatria hitanao, tsy hitanao avenir anao Madagascar. Tsy hitanao. Et t'as tout fait pour, tu vois. Anao raha omboniantra, anao fa sy tia ndendafy. Ara nataonao na vianao midian-dafy zegny nazonao anao zao mipetraka andafy. Voilà. Donc nisy effort tao. Niezaka anao nagnano izy na avy amin'ny place tianao andehanana. Misy boko olo tia ndendafy. Za rako tia ndendafy, zavanareo lelahy, zavanareo vady. Tsy izy zavadivadiny, anao zavadivadiny. Nisy tia ndendafy. Tsy tia ndeha mary baka zegny aminaka. Tsy tia ndeha tsara izy. Izy koa tia ndeha tsara izy tompiny mikofokofoko izy tompiny miady fombo mitsakaraka vady tokony atao vadiny. Moi anao baka tsy bado kelera koa. Moyenne midangana mipetrapetraka. Kelera koa. Fa raha tsy mikoly tsy mipetraka amin'igny no. Tsy mikoly, raha tsy mikoly. Olo jiaby asan'ny Zagnahary samby misy ikinany. Samby amin'ny nany. Karaha ataony za zao fa allergique amin'ny raha huile direct. Za allergique amin'ny... Ino marô mazava be zegny mboana sa. Samby amin'ny ikinany olo jiaby. Za ndraiky tegna tia nianatra. Tiako nianatra. Za tsy... Fa za fo zegny rango tamin'ny Adventiste. Za magnambara olo jiaby namako jiaby. Za tsy maintsy andeha angery andafy. Za tsy io fo raha podipodiko andafy tsy maintsy angiriako. Arana angiriako mariny. Tsota la taina boka koka.
io fo répétition ka hoe zay olona e raha zegny mahavita magnampody zegny efa navy andafy marigny anao hoe vava nataonao naka nampodimpodiko hoe za tsy maintsy angery andafy io fo satria za farany te mamaky boky za maro be boky vakiko za hako amizay rô fa za mandeha Madagascar magnano n'importe quoi les jours vinako andraiky za be agny za andafy angiriako fo hatria mafagnigny za rô mandeha mangeligely Madagascar aty vinako tsy raha anjara ataondrô io nataoko répétition mihitsy tam'vavako ty hoe andafy tsy maintsy angiriako za boky io farany rateko za jusqu'à jour mbala membre ny Alliance Française Madagascar fa za avy mbola mangala boky 2617 numéro naka mbala zgono mbala off mbala mamaky za fa tsisy carte numéro fo tohiniko za fa off fa za ko fa navy am terminale commence niasa hitako taviny vola l'école naposiko satria tsy napidiky vola am-poso naka commence tio l'école napetrako nampangalako sisiny zany no fianaragna nakabaka naka ndraiky naleko fa za fa diako niasa jusqu'à za navy am place misy zazo fa za fa tsy nipodeky l'école fa tsy azao mbola mandany vola fike nalako aba we raha tiantena drako nakako fa nambarako hoe andafy zegny za tsy maintsy andehanako tsy maintsy angiriako fo andafy ty rango za mbala mianatra am l'école primaire io raha mpodimpodiko tsy afaka mvavanaka tsy maintsy andafy za mipetraka navy marigny izy zagnahary nitandregny izy navy navy io magnatogna anao ko rizikinao io ndray manaova karakory ko rizikinao eto zagnahary i tsy afaka miala tsy afaka ke zegny edy melolo hoe bonne journée fa mare koa tsika mizaha sujet tsika mare midika amin'ny sujet fangalagna vadin'olo atsika niany jongbilo tsika mare midika fangalagna vadin'olo karakory koa stratégie megna misy boka tsisy soupapa nareo megna soupapema allez bisous bon appétit olo jiaby alo mandeha mihinagna nandre fa za tô fa voky